Sa bali pa nga report, ngayon tayo alawatan manipod kini kadwate itiruar. Nagkalubon ti motorsiklo na taay, kalpasan anadong parda, ti barikada, ti checkpoint. Ijay Cagayan, napaunay meten. Adala o checkpoint or baka siguro klikan da nga ta daytoy. Checkpoint 10. Napaunay kay dinaya. O detakat apay nagtaray ko mga nagderdiretso di makita da nga da checkpoint or saan ba nga nalawag dito yung checkpoint? Ayan. So digitoy saludsud tayo nga sumbatan kada ito'y report ni Idol Dennis Gabriel Alipio manipod apo ijay Cagayan. Iti Region 2 may panggepay lang kada ito'y nadakamat apong disgrasya na nagkalubon dati motorsiklo natay. Yan. Kalpasan nga dinong parda dati barikada apo iti Philippine National Police. Apay ananaganan metal dito bagida yata kaya da nga dumparin ti barikada at police. Hintay man makidamag apo manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio. Iti daytoy nadakamat a report apo. Hintayo dita ngay Region 2. Kadaytoy nadakamat a report. IFM News. IFM News. Regional. Idol Dennis, come in. Agpada na tayo iti nagkalubon ti motorsiklo nga manalon iti Santa Teresita Cagayan. Sigon kini Police Master Sergeant Ulysses Saliganan, ti investigador ti Santa Teresita Cagayan, iti dua iti dimong par iti barikada iti checkpoint ken nasapgod iti maisang truck. Gabot iti sa timpak ti disgrasya na parawan ti ulo iti dua nga biktima nga rason iti dagos ken da ipipusay dagiti dua ket ni purpurwak da gapot ipigsa timpak nakit ni parte ulo da iti semento tenggal meten iti PNP ti driver ti Alba nga nagmaneho iti reto napasama ka disgrasya iti checkpoint iti nakamat nga ili. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aremen. Maraming salamat Idol Dennis dito nakamames nga disgrasya po paunay kidin dita Region 2. IFM News. IFM News.